Upper day huri songrong terang arong rolen terang lapen kaku tong bipia to masupo Methison Terang kachingkoi pen ari chinglok rupu arju longsi APHLC Spokesperson Angtong Engti lapen Ratul Teron atum keso kilangda. Lason si pirthe munil tum kisung ke abang putin tadu sitami kisung abang si kapre kisung kacetong nang kumani ke aphu keso kumani ke keso ki pangji kumani ke akke ngari katekok mate paralysis lapen kumani ke amekavi lason se pirthia tha kisu kisungatum lakha damasi e sonsi aparde hori songrong terang suarong rolen terang lapen kakutong bipia tumasupo Methison Terang kedam tangani hempen langroi kedam bomahut kachingkoi jok ari chinglok rupu arjulongsi APHLC Spokesperson Angtong Engti kathalapen Ratul Teron tum kiso kilangda bangso hut sikilang pamijia phansitame doctor tum pen sitame kachingki kachethan padupon lapen ningkimi pen tangka sitame masap so kira pajertikang News report Carving Long Live